Selamat siang bos. Kali ini mancing lagi bersama Mbak Tika itu bos, sama Bocil. Bocil lagi sarapan bos. Halo Bocil. Kita mancing lagi di daerah Bulu ini bos. Bulu pakai umpan udang itu bos. Oke bos, prepare dulu. Kalian nunggu Bocil selesai sarapan bos. Mudah-mudahan ada strike di sini bos, ada cintanya. Oke, lanjut kita dulu bos. Ini bos sudah selesai prepare bos. Kita pasang umpan dulu bos, pakai umpan hidup. Mudah-mudahan ada strike bos. Udangnya besar sekali nih bos. Oke, kita pakai umpan udang hidup bos. Ini bos. Oke, kita uncal dulu bos. Mudah-mudahan ada cintanya si udang jomblo. Oke, lanjut uncal bos. Uncal. Mudah-mudahan strike bos. Oke. Ini bos, Mbak Tika lagi makan siang bos, karena tadi kita berangkatnya kesiangan bos, masih cari umpan, gak dapat dari tadi bos. Dan anginnya sekarang lagi kenceng ini bos, baratan ini bos. Sampannya ke kiri ke kanan ini bos, mobat mabit bos. Mudah-mudahan di sini ada strike nanti bos, bisa dibuat jangan P bos. Oke, lanjut dulu bos. Dimakan bos, dimakan bos. Wih, makan bos. Iwak apa iki bos? Iwak apa iki bos? Mantap. Jangan lepas. Bos. Iwak apa iki bos? Iwak apa iki bos? Mantap. Iwak apa iki bos? Lihat bos. Mantap. Mantap bos tuh. Babon Juventus bos. Mantap. Ini bos. 5 jarian ini bos. Oke bos. Mantap. Oke bos, lanjut nih bos, babon Juventus. Oke, lanjut. Bos, kita pasang umpan lagi bos, mudah-mudahan strike lagi bos. Pakai umpan hidup ini bos. Oke, lanjut uncal lagi bos. Makan bos. Strike lagi bos. Guys. Lengkungannya bos. Iwak ikan ini bos. Iwak ikan ini bos.
Ah, baby GT bos, ikan kedua. Baby GT mas bos, mantap. Oke bos, baby GT bos. Oke lanjut bos. Oke lanjut uncal lagi bos, masih pakai umpan udang bos. Uncal. Oke. Itu bos, kapten kita bos. Mbak Tika sama si bocil bos. Ini bos, Mbak Tikanya lagi mabuk laut ini bos. KO dia bos. Halo si bocil. Oi, kita mancing di sini bos. Ada ikan kokok di sini bos. Oh kokok. Ini Mbak Tikanya sudah Mulai turun. tidak kuat ngapa-ngapain bos. Pegang joran saja sudah tidak kuat bos. Sudah tidur dulu bos. Kita lanjut mancing. Ini bos. Dari tadi belum ada yang makan bos, anginnya kencang dan airnya ada gelombang kecil-kecil tapi menyahdukan ini bos, mau muntah ini bos Mbak Tikanya ini. Oke lanjut mancing dulu bos. Oke bos, kita sudahi dulu mancingnya ini bos. Ini Mbak Tika kayaknya mabuk laut bos, sama si bocil. Ini bos, kasihan ini bos. Oke bos, sekian dulu mancingnya bos. Kita lanjut besok. Ikuti keseruan mancing Akmal Surajati bos. Oke bos, sekian dulu. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini bos, hasilnya bos, ikan kokok monster bos, ikan Juventus. Ini bocil bos, ini Mbak Tika mabuk laut bos, ini bos, ini hasilnya bos. Oke. Ini bos, Mbak Tika ini bos. Teler dia bos, mau beli es ini. Ini lokasinya ada di pertigaan arah Bedul bos. Ini pertigaannya bos. Ini tujuan esnya ini. Ini bos. Mau minum es. Ini bocilnya. Oke bos, lanjut.